Сөп, онтон күндү көрөөччүлэр бит киһи бэйэтин интэриэһинэн туох эмэ дьарыктаах буолар. Олортон биирдэстэрэ коллекция. Ол курдук биһиги устар бөлөхпүт Дьулуруйар Ньургун Боотур туһунан материаллары мунньар Сергей Осиповы кытта көрүстэ. Бэрт ураты дьарыктаах киһини кытта кэпсэтиини устубуттарын көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Таатта улууһун Ытык Күөлүттэн төрүттээх Сергей Осипов бэйэтин интэриэһинэн манньыаттары мунньар интэриэһинэн дьарыктаах. Онтон 2016 сылтан чопчу саха уһулуччулаах айымньыта Ньургун Боотур олоҥхоҕо сыһыаннаах матырыйааллары мунньан саҕалаабыт. Тыһыынча мунаҕа сылахха эбээбэр төрөөбүт күнүгэр подарок өдөөбүтүм кэһии. Аны уллаҕына Марина Поповна истэрин хүлүрүтэ аны кини винилын көтөн кэлим омутун. Аны биир эдэр кыыс эбээтин коллекциятын ылаабыта. Онно как раз таптар это бар да. Ону дьиэбэр тиийэн холбообуппар чертовка ырытын ыллаабыт этэ. Ону хэнээрэми интеллигент кэлим омут. Онно көдьүү урут эһэбэр Протодьяконов баһылык бөлөхтөөбүт кинигэтин буламмытым. Онно сахалыы этэ. Онтон многотомниктарын булбутум. Ойуунускай кэннэ эмиэ сахалыы онон бытаанын хаҥаан кирим болбут. Коллекцияҕа Ньургун Боотур олоҥхо араас сылларга тахсыбыт кинигэлэрин, тылбаастарын сэргэ үгүс сувенирдар, Гаврил Колесов аатырбыт пластинкалара, бэл, сэдэх ювелирнай оҥоһуктар бааллар. Баатанын оһолу куонаһа кастаабытым. Сыл аҕара быһа олбуппут. Уларыттара уларыттара хаһан дьиҥнээх Ньургун Боотур чувствуота кэлиэр дылы оҕотурбутум. Онно ковер. Оттон хаамый интэриэһинэй диэн миэхэ бу Афанасий Ноев министр этэринэн Эриккэй бай винил бар эбит миэхэ бэккэ дьибитин биир мөһөх ылбытым. Улаана ханнык эрэ музейтын эриэннэр кытта интэриэһиргээбиттэрэ. Аны уолсаҕан дуо диэн күнүспүттэр. Винил Екатерина Захарова онно Туйаар Муко ырыатын ыллыыр. Сергей кыра сааһыттан олоҥхону сэҥээрэ улааппыта. Ол кини бу коллекциятын саҕалыырыгар төһүү буолбута. Аан бастаан олоҥхо туһунан сурунан малаантан истибитим. Эһэм сурун малааны сурун малааны гыран Таатта музейын тутугар көмөспүтэ. Аны оҕолор да тохпар оҕолору мунньан моҕолор хаҕаай киирэн кэпсиир этэ. Анаан бастаан истибитим. Онтон оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Маргарита Егоровна учууталым кэпсээн энээрбитим. Коллекция маҥнай Дьокуускай куорат Белинскэй аатынан библиотекатыгар туран дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин ылбыта. Күн бүгүн коллекция быыстапкатын Саха Республикатын Национальнай библиотекатыгар көрүөххэ сөп. Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха норуот, саха норуота тылынан уус-уран айымньытын кылаан чыпчаала олоҥхо, онтон бастыҥ олоҥхо Дьулуруйар Ньургун Боотур персонажтарын, араас материалларын муһар дьарыктаах киһи баара киһини сэргэхситэр, үөрдэр уонна олоҥхобут сүппэтин туһугар өссө биир улахан кылаатын оҥоро сылдьар киһини киһи көрөн астынар. Оннук ээ.